What's up guys, kembali lagi bersama saya Rizky Gamer. Kali ini saya akan memberitahu kalian cara membuat mesin pengantar ke awan, atau bisa disebut, jadi kalau kita diam di bawahnya, kita akan terbang ke atas awan. Lanjut saja kita ke pembuatannya di TKP. Hahaha. Pertama-tama, barang yang kalian butuhkan adalah birch, wood plank, redstone, lever, water bucket, TNT, glowstone. Lanjut saja kita ke pembuatannya. Pertama-tama, kita lubangi dulu tanahnya. 1, 2, 3. 1, 2. Ini kita belum ini juga. Sudah itu kita beri redstone di kelilingnya. Sekelilingnya kita beri redstone. Lalu kita beri lever di mana aja lah. Kalau saya di sini simpannya. Kalau kalian di sini ya seperti itu. Lalu kita beri oak wood. Ya seperti ini. Ups. Ya seperti ini. Terus sampai full. Ya seperti ini. Lalu kalian beri redstone di samping lever. 1, 2, 3, 2 aja cukup ya, 3 lah ya. Nah seperti ini. Lalu kita beri redstone lagi di atasnya. Beri redstone lagi di keliling oak wood. Lalu kita beri oak wood lagi. Birch, apalah itulah. Sampai seperti ini. Redstone seperti ini lagi. Sebenarnya ini mudah sekali, kalian pun bisa. Kita beri ini lagi ya seperti ini. Lalu kita beri redstone lagi. Nah seperti ini. Sudah seperti ini, kita beri air di sini. Nah ya. Lalu kita beri TNT di sekeliling. Di sini juga. Ya seperti ini. Sampai penuh. Oh iya, satu lagi barang yang kita butuhkan adalah flint and steel. Tidak salah. Kita tidak butuh ini. Sorry. Lalu kita tekan tet dan akan jatuh. Siap. Kita di atas awan. Deh. Tidak. Ya seperti itu, mudah sekali. Kalian pun pasti bisa menirunya. Itu dari saya. Terima kasih. Jangan lupa like and subscribe. Dadah.